kibicishije ku muvugizi waco igisirikare c'u Burundi cashikirije aho gihagaze ku ngwano yahuje abasirikare ba leta mu ndwi iheze n'umugwi w'abantu bitwaje ibigwanisho. Iyo ngwano yabereye mu ntara ya Cibitoke mu makomine ya Mugwi na Bukinanyana. Colonel Gaspar Baratuza umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi amenyesha ko batazi umugwi w'abateye igihugu n'uwurongoye. Umuvugizi w'igisirikare aremeza ko atabagwanyi bagandaguwe n'abanyagihugu mu gihe bari baje kwishikana kubajejwe umutekano n'intwaro. Haraje umunyagihugu afise umupanga uriko amaraso yigina amatavu avuga yuko bajeje nyakuba. Avuze ko igisirikare cize kamenya natwe abamenyesha makuru twagize dukoresha karangamutima ko kumenyesha makuru. Ivyo bintu twarabivuze. Ko twabivuze twakoze amakosa mbega ko amategeko buza amakungu y'intambara abuza kwicwa uwafashwe cyangwa uwishihari mu gisirikare beza navuze ko mwakoze neza matuje umwasi kandi twarayibonye ko umwasi yaneshejwe n'ukuri mbega ako kantu kaza muri za bindi bavuga bati amakosa yo mu ntambara murantunga ndiko vuga ivyo nibone mfitiye n'ivyemezo. Hanyuma nagira ngaruke ku gisirikare cy'u Burundi ino munsi kimaze kuvuga ngo kirajejwe n'abasubijwe mu buzima busanzwe. Jewe ivyo nabonye bisa n'ivyankiye ko hariho umuntu yasubijwe mu buzima busanzwe aba ikibindi yitwa Miburo batazira shetani n'abandi ntabonye bameze nk'uyo inyifato yiwe ingene yica bafashwe ingene yabatemaguza imipanga abakorora ibikanu abakura ko amazosi. Muraba neza yuko mu gisirikare ko mujejwe abasubijwe ku rugamba les démobilisés muraba neza ko batariko bararengera akarangamutima karanga uwasubije mu rugamba naho muhamba barire babifitiye ivyemezo. Ikibindi ku munsi wa gatanu mu gitondo hiciwe abagwanyi murababari kuya mbere hicwa abagwanyi 18 kuya kabiri hicwa 25. Aba 18 bafashwe bari kumwe n'ubarongoye yitwa Eric. Amakuru ava ngaho naratoza neza akavuga ko abantu barashwe urudavagi rw'amasasu baryamiswe hasi ari naho hashafatirwa inkoho 20. Aba makuru dukura ga Kibindi dukesha abajejwe intwara y'Ikibindi dukesha abanyagihugu ga Kibindi uno munsi bavuga bati ivyabaye nga Kibindi biratubaza gitiro uno munsi bavuga ati nayo intambara yaheze nitujyama turavye ivyabaye. Akabazo kandi banashaka maze abanyagihugu bo ngaho bavuga bati hafi ya Rwanda bavuga bati bafubwe mu matongo yacu si muri cimetière. Waba wihamanutse kuri ibi bintu heje kuvuga we sinzi ko washitse aho bari koragwana bari kuri front uwo musodo yakuretse ukagenda nawe nyene ni konda nabi wari umusivile wambaye igisivile wewe iyo bakurasa nk'ubu wari ukingiwe niki mwebwe muja kure mu bantu tegezwe gukingira kuko hagize ukomereka ubuye tuba turi mu hagarara ahubwo wahazwe kudukwegera ntudusubire ibi navyo uvuga wabonye ivyo uvuga wabonye sindiko ndaguhariritse muga ndashizeho ububaza bushika 6 sinzi ko arico cakujanye canke washitseyo gute imbere yuko batera wavuye ibujumbura ko nzari yukorera rindira ndacavuga ugacushikayo urimwe amahinyu urambabarira
bateye hakiri kare mu gitondo na jewe ndi muri ivyo nagiye kubimenya ntevye mugabo ntaco ivyo ko wabibonye ukaba wabibonye uko urazi abo mwari kumwe abo bari kurekuye uragenda mu bivugane mugaje wifise cegeranye uko abasoda bakoze akazi bajejwe kandi bagakoze neza